ព្រះគ្រូវចរញ្ញោកៅសវណ្ណរាគង់នៅវត្តករីសាគរហៅបង្ទិលឃុំទូសភីស្រុកអូររឹងអើខេត្តត្បូងឃ្មុំសូមរីករាយព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់ដូចតទៅ ខ្ញុំគណៈអាត្មាភិបផ្ទាល់ពមានចិត្តឯណានិមួយនៅពលថ្លែងឲ្យប្រជានៅព្រះពុទ្ធដីការរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅឡើយពីព្រោះថាការសំដែងបឋមវិសេសទេសនាខ្ញុំគណៈអាត្មាភិបគ្រាន់តែជាប្រសង់ធម្មតាប៉ុណ្ណោះឬក៏យើងឲ្យឈ្មោះថាសម្មតិសង្ឃប៉ុណ្ណោះមិនមែនជាព្រះអរិយសង្ឃឡើយមិនមែនជាព្រះអរហន្ត ព្រះអរហន្តដែលបានសម្រេចធម៌នៅអរហត្តផលនោះឡើយមិនមែនជាបកគោដែលមានបញ្ញាចាក់ធ្លុះនៅវិជាទាំងឡាយទាំងពួងឡើយគឺគ្រាន់តែសំដែងទៅតាមចំណេះចេះចាំបានសិក្សារៀនសូត្រប៉ុណ្ណោះឲ្យបរិស័ទទាំងឡាយជាម្ចាស់ដើមទានប្រធានដើមបុណ្យស្ដាប់បានហើយក៏បានយល់ធម៌ដែលបានស្ដាប់នៅក្នុងពេលនេះប៉ុណ្ណា ជាទូទៅយើងតែងតលឺថាការស្ដាប់បទធម៌ទេសនានាំឲ្យកើតបញ្ញាប៉ុន្តែបរិស័ទអ្នកស្ដាប់បទធម៌ទាំងឡាយច្រើនតែចង់បានបញ្ញានឹងជាតិមុខមិនចង់បានពេលនឹងច្រើនតែផ្សងនៅពេលមុខមិនផ្សងចង់បានពេលនឹងប៉ុន្តែសួរថាបញ្ញានឹងវាអាចកើតឡើងនៅជាតិខាងមុខឬក៏ជាតិក្រោយទេមិនទេបញ្ញាមិនដល់ជាតិក្រោយឡើយ បញ្ញាមិនដល់ជាតិក្រោយទេណាប៉ុន្តែបុណ្យកុសលដែលបរិស័ទបានធ្វើបានសាងបានបំពេញនៅក្នុងពេលនេះវាកើតឡើងពេលនេះនិងអនាគតជាតិតែបញ្ញាដែលបានស្ដាប់ពេលនេះបានលឺពេលនេះបានចងចាំពេលនេះគឺវាកើតពេលនេះមិនមែនជាតិក្រោយឡើយណាញាតិញោមអ្នកពីនេះជួស្ដាប់បានអត់ញោមបានណោះ ដែលគុណសំដែងចង់ឲ្យយំស្ដាប់បានទើបសំដែងមួយមួយឲ្យច្បាស់ច្បាស់ងាយស្ដាប់ស្រួលស្ដាប់បើក្រាន់តែសំដែងឲ្យតែចប់ធัวវាមិនពិបាកស្ដែងសំដែងទេញោមមួយម៉ោងកន្លះម៉ោងបើសំដែងតែតាមទឹកចិត្តខ្លួនឯងមើលដាក់មកត្រឹមប្រមាណមេនោះក៏ធៀមតែប៉ុណ្ណោះចប់ហើយទៅវត្តបាត់ប៉ិនតែចង់សួរតែញាតិញោមយល់ឬក៏មិនយល់វានៅត្រង់ហ្នឹងការស្ដាប់ធัวណា ຈັ່ງດັ່ງໃບឲ្យបានបញ្ញាលុះត្រាតែអ្នកសំដែងងាយឲ្យអ្នកស្ដាប់ស្រួលស្ដាប់អ្នកដែលបានស្ដាប់បទធម៌ស្ដាប់ហើយពិចារណាក្នុងធម៌ទើបធម៌នោះនាំឲ្យកើតជាបញ្ញាបានមិនមែនមកស្ដាប់ធម៌ទេសនានឹងប៉ុងផ្សងព្រះអង្គអើយព្រះអង្គខ្ញុំកណាស្ដាប់លោកដែលគុណទេសនាដែលគុណវត្តគិរីសាគរបង្ផ្ទាល់នឹងណាឲ្យខ្ញុំកណាកើតជាតិណាណាមានបញ្ញាលើគេ សូរកាប្រាថ្នាបែបនឹងពីការស្ដាប់បទធម៌នឹងបានទេសេចក្តីប្រាថ្នានឹងអត់បានទេប្រឹងប្រាថ្នាមិនថាញោមអុចធូប3សរសៃ5សរសៃ7សរសៃនឹងទេញោមអុចធូប10បាច់ទៀតក៏ដោយអុចហើយប្រាថ្នាអុចហើយប្រាថ្នាអុចហើយបើថាសួរតើសេចក្តីប្រាថ្នានោះកើតទេថាមិនកើតទេសេចក្តីប្រាថ្នានោះបានទេក៏មិនបានទេសេចក្តីសប្បាថ្នានោះសម្រេចទេថាក៏មិនសម្រេចដែរ ពីព្រោះអវ័យគ្រប់យ៉ាងមិនមែនកើតឡើងពីសេចក្តីប្រាថ្នាឡើយកើតឡើងពីការសាងកើតឡើងពីការធ្វើកើតឡើងពីការបំពេញប៉ុណ្ណោះបញ្ញាបើចង់ឲ្យកើតឡើងគុំប្រាថ្នាតែត្រូវស្ដាប់ហើយត្រិះរិះពិចារណាក្នុងធម៌ដែលបានលឺបានស្ដាប់បានដឹងនោះទើបបញ្ញាកើតឡើងនៅក្នុងពេលនោះឯងប៉ុណ្ណាសូមអនុមោទនាណា ចង្កោចខាងដើមត្រូវដឹងថាការស្ដាប់ធัวរបៀបមិចនាំឲ្យកើតបញ្ញាស្ដាប់ហើយគិតស្ដាប់ហើយត្រិះរិះស្ដាប់ហើយពិចារណាទើបបញ្ញានោះកើតមានឡើងចង្បោរិស័ទាំងឡាយអ្នកស្ដាប់ពធัวទេសនានៅក្នុងបុណ្យគម្រប់ខួប3ឆ្នាំតែមួយមុខនឹងទេណោះបុណ្យញុំ អញ្ចឹងហ៎ព្រោះកាល ខលទៅនិមន្តអាត្មាឃើញថាមានបុណ្យបច្ច័យ4ចម្រើនបច្ចុន្នឹងខូប3ឆ្នាំប៉ិនតែមកដល់ឃើញសបត់បុណ្យមានតែខូប3ឆ្នាំរៀងចម្លែកដែរដល់តែឃើញចឹងប្រងបុកពោះណាញោមថាអីបុកពោះសង្ស័យទៅចឡំរោងលើកមុននោះទៅទេសនាញាតិញោមហើយញោមប្រាប់ប្រាប់ភ្លឺ
Nhị nhôm bột bò sát khang sổ krom chrung sọc ô đằng ơ. Cốt nửa môn xâm đầy thố thập lưu nâng phlưu thông mên tế nhôm. Cốt thập phlưu thông đi côn. Phlưu thông nâng tiêng bôn nâng cực tiêng khang chuyên đầy nâng mên tế nhôm. Ta cả na đi côn nâng ạc lãnh ta nâng côn ạc lãnh phlưu bọt kênh nâng anh. Ôi đó là tớ đó cả lãnh xâm đầy thố ạ phlưu mũi bọt tử sạm. Miên tiêng bôn vì tôn mốc ạ phlưu bọt nâng anh nhôm. Đó là chỗ đó có thả cả lãnh bọt cánh nâng anh. Chỗ lúc ta có nông rôn bốn bó để sát mưu priết. Ê, bà hãy cho cốt khơi để côn trọng lãnh. Đã khơi như có cốt thọp xóa cứt khá nông chất nữa. Bà hãy cho cốt thọp khơi để côn nữ có để côn chỗ tư riêng trọng lãnh. Tây chơi giang bàn mưu để côn. Chỗ ta có nông rôn bốn nhiệt nhôm mưu priết chân tất có sủa. Nhiệt nhôm đòi môn xong đánh thua, đòi mong xong đánh thua hay nữ. Cả thật xâm đánh thô ấy nà đi con. Ê cái bốn nâng ấy, mên bốn đây đi con cả ná ca ta. Nô nhôm ơi nhôm. Đó là mình chân đơn thươi dòng mạch. Ôi, to là hỡi nhôm. To là nhôm, ôi thầm ai cho lắm à. Mẹ cha phép ta tiết ta nâng nông phơi cây nâng á. Cả thầm mên tê đi con xùa cha mà tiết cả thầm cây nhà cây bắt nâng ấy. Mên tiết nâng cây nâng tê. Chô tên mà xa tiết tơ nhôm. Ngày cối chụp nhôm nhạc xùa nó hiên mơ một quạt xoắn nằm bóng. Từ tí này nó đi chô rung cả kì nó. Mà những bạn xua nhôm khó thì muốn mà xa tiết bà chạy cho bác thì nhôm hụp xa tiên nha nâng bà hai bà mán. Có thà bà hai mà cả lô đi con. Hãy muốn nó có thà bọt đâm mà bà chạy bọt đâm nhôm ấy. Ôi mẹ đi con bọt chuyên. Nghe thà mà đã bị tiết ra thà mà nâng ạ. Bà nó ọt ấy tiết là nâng cho bà hai. Nghe bạn mà đòi rung bốn cứ bốn đi. Rụp xong cho mùi nâng bôn bà chạy bốn. Chà mà ra ơn bà chôn đấy, ọt đấy nó. Miền ta bà chạy bốn nâng. Tiệm kà nà nó bà tiên tay mà đòn. Đôi chứ nè, cực bôn tiếng lai. Để bò để sát bàn thư vư nâng nông bà Phật Đà Sát Sá. Bôn nà có đôi. Mình thả bôn tiệm kà nà nó bà tiên. Bôn chà mà ra ơn bà chôn. Bôn xong kà tiên. Bôn bà chạy bốn. Bôn ấy nai nè mùi nâng nông bà Phật Đà Sát Sá. Số tay tiệm tân cho mùi nâng bà chạy bốn tổng ốc. Nè. Đôi khăn ông bê ni nhôm đã nửa khăn ông xóm bột bôn thả bôn cầm rụt khúc bay chân nằm. Bôn tay bài cả ná đã thêm bôn bà chạy bôn tiếp bàn tê đi côn. Rư khăn ông xóm bột mình miến. Đôi ta bê cả ná thư ni môn đưa côn xóm đánh bì bôn bà chạy bôn mình bán. Thả ọt tê. Bán. Bố thả bôn tình lai con tay xa nằm mất tại đòi niêm. Xóm qua bàn đòi niêm xa nằm mất đòi chung mua cầm nọt bán chia sẻ nhà thả ni chìa bôn ni bôn nụ bôn nọ. Tại bà ta rương cổ khó nâng trư lươi chứ mô mần miền tì. Nè, đôi bà chạy bôn chăng ta bẹo bôn hai đây bàn chạy bẹo bôn. Bố thạp bôn tương lai, miền bà chạy tương lai bôn chạy kháng đam. Miền chạy và rạ bà chạy, miền bân à bát bà chạy, miền sẻ nà bà chạy, nâng kì liên à phê sẻ chạy bà chạy. Bôn chạy tu tư bà nhôm phương mần cho bà chạy bôn cứ lõ nà. Nè, mần mên đôi cả lãnh khá là quạt thá đi côn. Cả nà vừa bôn bà chạy bốn. To tay cả nà nâng đi môn lúc buồn vọt mên tê đi côn. Cả nà lựa à cha bạp chân. À cha khá là mên tên đó nhúng. Bạp mà cha đồng bôn kì. Thạp bôn bà chạy bốn. To tay đi môn lúc buồn ăn. Buồn ăn nó lúc ra sốt tay chi bị khô xong tầng bốn. Hết bị khô xong hay đi môn to tay chạy át tê ca vọt buồn vọt tê tiết. Nè còn bạp chân nè. Hãy buôn nâng hai bàn bà xong buôn vọt hay rồn đáp tư ta buôn. Hãy buôn tầng ơ. Này còn bạm chân, đó ta mà cha đang bôn khá còn chung ngò đáy còn xu đi côn. Thành chân mê nơ rưu cô mình mê đi côn. Bôn bà chạy buôn ta bà xong buôn ấn. Buôn vọt, sọt ta chi bị khô. Nâng rồn đáp tầng lai sọt ta buôn tụp lăng chi bà chạy buôn rưu cả dạng nà. Thọt tư nhũng, mùi vọt có bàn. Pi vọt có bàn, bầy vọt có bàn. Bọn màn vọt có bàn đã rương bọn bà chạy buồn ni. Hãy bị khô có bàn, xa mà nê có bàn, phơ bàn tổng ơ. Mình mên to tay bị khô tê. Mình mên to bị khô bóng bàn phơ xong cả căm xong rạp bị khô xa mà nê. Mình mên xong cả căm xong rạp xa mà nê tê. Xa mà nê mình đang xong đây nhạc bắt tôi để trời cứ trời gái ọt tê. Bọn xong tờ lại bị khô cái đây xa mà nê. Cái đây cứ chia xong mất thì xong tổng ơ. Này nhìn nhóm tờ đáp ở dỗ nè. Thà bà xong tình lai tầng buông khăn ông bài cho bọn ní cứ xót tài chia xa mặt để xong tầng ơ. Bà này thà bà xong đã xong là mặt làng. Ô bà đặc làng.
nâng anh ôi mưa đã xa mất tế xong. Đôi chân này xa mất tế xong lý bị khô. Cái đây xa mở này, cái đây áo tế chất dương xong qua thả chia bà xong. Màn tha bị khô, tôi bị khô thông xa mở này, tôi xa mở này thông. Cứ vừa bọn bàn đôi khí nha. Hết bà màn vọt. Bùn ông á, thả ọt tế mỗi ông có vừa bà chạy bùn bàn đây. Đó, tính lừa cha ta tốt tập bốn ọt tế. Để con cả nà lừa cha ta tốt tập bốn ăn. Ta rương bốn đi mình men là lừa bà xong tế. Mình men là lừa vọt tế. Mình men là lừa rôn đạp tế. Mình rôn đạp tốt tập khúc bốn nông tế nè. Đó, bốn ăn tính tốt tập khúc tầng bốn bà ăn. Tập trâu chia bà chạy bốn ọt tế. Bà chạy bốn khăn ông tí ni bà xong bà màn ăn cả bán bàn tay. Rọc bó đại trâu vừa bốn bà chạy bốn trâu tầm miên ở cục bốn. Rôn đạp mình bách cục tầng bốn ăn. Còn tay rồn đắp nó trời tại miễn ở group buôn rồn đắp. Buôn rồn đắp chẳng mấy. Bạn này tha chay và rạp và chay mũi. Bạn là bát và chay mũi. Sẽ na sở nạ và chay mũi. Nâng kỳ liên là phê sở chạy và chay mũi. Rốt tới trời tầm buôn. Bạn xong buôn ấn. Còn tay rồn đắp nó vì miễn tâm sầm rạp. Bạn này là chay và rạp về miễn mũi. Bạn là bát mũi. Sẽ na sở nạ mũi. Kỳ liên là phê chạy mũi. Chẳng về miễn tầm mũi mũi. Ở group tầm buôn ấn thế. Bạn kênh bán tầm ấn. Hãy bạn xong nó mũi vua. Cứ bán, áo ta rồi đạp nó cực buôn mốc năng ảnh. Chay và rạp bà chay xong đơ, xong đau tờ lơ, xong bột chay vô. Đại bà xong bà ăn krong, nè đổi thơm à krong chứ nè. Thằng krau nâng cứ áo thông á ná, kì hào thá chay vô. Đó tờ môi tiết, đại bà xong krong bắt bì lơ miên phá nọt nó kì hào thá xong kì đây. Bân chay vô nâng đáy, kò tọt bân tay miên xong than pi chuồn. Cầm ra bì chôn, tầm ra bà xong đoàn đọc cơ bàn, tầm ra bà xong thừa cách xinh xinh cơ bàn. Nè, đòi chì vô nấy kì hai thá, chì vô nâng anh cứ chì và rạp bà chay. Hết mình men xong đây tư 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 chì vô nâng mùi tê. Các ra nâng về miên chì vô tư hay khăn ông chì vô nâng miên hòng xạ. Các áo chì mua là chì và rạp đài. Đòi các áo chì hòng xạ tiết, bà xong xô liễn nó áo chì mua là sắp băng. Để nhiệt nhôm hai sắp bút nó. Bố, hãy khăn ông sắp băng nóng vì miễn, sắp bụt ngụt. Bố, chẳng tăng thì bị sẵn cái đấy. Sẵn cái đấy nơi phải lỡ, chỉ vô. Đòi chỉ vô nơi khẳng cao ông, sẵn cái đấy. Hãy miễn hỏng xạ nơi bị khăn ông, chỉ vô. Hãy miễn sắp băng nơi bị khăn ông, hỏng xạ. Bố, hãy nơi miễn sắp bụt ngụt nơi bị khăn ông sắp băng. Bố, nâng sắp bụt ngụt chẳng chồng khỏi kia. Miễn xây nơi khăn ông nâng thiết tê, à linh tâm ông nhung. Rồi bình năng tích xua tại đi côn được khăn ông sắp bút ngút miền ấy thì ta ổn miền tế ở hai. Vì bà chọc trầm nâng ná. Vô miền đằng xong cái đây, miền đằng chữ vô, miền đằng hòn xa, miền tàng sắp băng, miền đằng ôt tờ khốt, miền tàng sắp bút ngút cứ ở trầm nâng ấy. Nhà nâng rôn đáp bà xong tì mối chay và rạ bà chay. Vô trời tầm miền ở nâng tầm bóng dũng. Bà phơ bà chay buôn khoa chay và rạ bà chay bàn tê đi côn thảm mân bàn. Trời ta miên chay và rạ bà chay. Bà khiom kỳ nà mân đạ bà chay buôn khăn ông sầm bốt bôn. Tài khiom kỳ nà miên rần đạ bà chay buôn cực kron. Ta khiom kỳ nà thơ bàn tí thả bàn. Tu mặt đạ khăn ông sầm bốt. Bàn tay rần đạp cường tầng ổn nô dương miên cử dương thơ bàn. Ất chì bà nhà ấy tê. Nị bà chay tì mối chay và rạ trời miên. Tì bì ai chung mô thả bân là ba bà chay. Sầm đau từ lưu rồi bọc bò rồi phốc. Miền bay tức nung chậm này trây sách ple chư. Tiếng lai tầng phương tha rồi bò nạ đại khăm tùm bia đòi thông minh nô. Bọn ai chung mùa tha bên là bát bà chay. Sầm rạp trô trung chỉ vật nâng cư chẳng hành bên là bát chỉ đám trư tầm miên. Đó ta tì bay xì na xà nạ bà chay tì đê tì ngu quy. Đôi chỉ phát tia xà bánh cả lãnh đê nâng bọn ai chung mùa ta xì na xà nạ bà chay. Cốt xà la chan pra về hia có xê na xà nạ bà chay. Chọc nhầm cả nà thơ bôn bà chay bùn à gà lãnh tì đê tiền quý tì đà tì chô nô. Bàn bà kênh cốt lô phóng đi cún. Bàn bà kênh xà la chan lô phóng. Bàn bà kênh về hìa phóng. Tự chì bà chay bùn tế đi cún. Thả tự đài. Tự trọng nà. Tì đê miền ấy, miền cà tê. Miền khăn nôi. Bà đà miền sơ bài chương. Quý miên cầm ra, nè ả rạp bó năng ánh chìa xê na xa nạp bà chạy. Bà chân miên cầm ra, miên cà tê, miên phùi, miên mông, miên khăn hôi ấy hơi. Ả nụ ai chú mua tha xê na xa nạp bà chạy mình khó lời. Nè ả ní tì bầy. Tì bùn kì liên ạp phê xe chạy bà chạy xâm đau từ lưu thân nằm kè rút. Chân bà nở rịp chom rạp đạp thân nằm khlạc khlạc bà kênh đọc bà xong. Ai chú mua tha bà chạy từng lại bùn cổ bò rồi bồ. Nè chay và rạ nâng bần ở bát sả nà sả nà kì liên là phê sả chá. Bùn nâng anh chì cương rạch đáp đại dương thử phơ bôn ở tư bôn bẩm pinh bôn ba mà đo khuôn dương. Bân là chân ngào thà đi côn.
bao cả na phơ bôn bả chay buôn hái cả na ban bả giàu ấy nè bị khla nhiều nhôm chân để trong đằng chân tha bao phơ bả chay buôn hái ban bả giàu ở vây pi bả chay buôn nô đây là khôn ông pizza bả put sát na cái ao chúa tha ai nỉ sang bà này đập pho để ban bị cà phơ chỉ nè ao chay và đạp bả chay bả sầm ma sang put sầm đại tha bả ao chay và đạp bả chay bả cô nô là men cao chít na na men rúp lo nhận nhôm nè đập thô con niên ở ma toàn tây thế nè nhôm ở con đấy nó họ đại chụp mục thế cha nhà tham à đại nè nhận nhôm học sập chín năm chất sập chín năm ở toàn con mục niên ở ma toàn tây sao mày bia hắn là niên nắng nữa bàn tay tham à chùa bài lõ nhôm trong chùa bế bà trong tập vật bằng tên là lươn chàng và hiền miền chàng và hiền miền múc niêng năng lọ hai tay ban niêng ôi chú mới thả niêng ở ma toàn tây thả niêng ở ma toàn tây năng miền rút lọ để sao vậy niêng ní cao đặc nông tạc cô nẹ cò ở ma toàn tây năng nhóm nẹ cao đặc nông tạc cô nẹ cò thằng ngay mùi lư nẹ đặc nông phun chia sẻ thầy bà này đặc nông phun quát năng miền chiêng kì kế bà ca rộng nẹ bầm ra quát đặt chất xong ở bụng mà đại tha mai bụng nhóm trong tay bẩm ra lúc sẽ thay nâng kê tiếp đuôi thả kê xem xên kê ở dụ đọc bẩm bay đọc bẩm bốn chín năm mà phê chín năm kê miên xâm lý bẩm bẹ sát kê miên xâm lý bẩm bẹ lõ kê miên là bó hộp chốc lõ bà nhóm ban tay bẩm ra lúc sẽ thay ban xâm lý bẩm bẹ tâm mà xâm rạp mà cập lê xí liệng kê nhóm ọ chất ai kai khu nông chết nâng nô tụ bây chỉ dương miền tiền mình thông tụ liê trọc sẵn bát dương bằng chán tay trong bàn xe liệp bẹ lọ nâng kê bàn mà đoan đã chật sông mai sông phục đó là đã chật sông mai nó mơ khí nha nì dây cho mùi bà đây hái co tâm ra chật bà con miên tổ mùi bà con tử cháu ta ba nè nà nơi khó bay bọn tay đau yểm nà nơi xả lanh con mà đại bàn là sông phút khao ai gửi nà ai con gửi ọt lùi tinh cổ phê sông bây ta rập bò hốp bài hốp sang tâm bằng miên phong ta ban đọc bài na miên prai na tự tin sầm liệp bằng phe ai côn ban bà côn trong tập bẩm ra sẽ thấy đầm bay ban cương sầm liệp đặt đập hơi ai côn tự cho dù dừng nấc coi dừng tự lên mà đong rồi cả côn miên phe côn chìa mà lên dừng mà đong cho đôi cái đây sầm lạnh mình play tê tới để chìa tư cốt cả ao niên đường tư đó tự tư đọc ta sẽ thấy kỉ rư nẹp bẩm ra tới tay chầm ranh tiết cái su niên cát mau pi tạc côn nè mau pi na mà đây ở bốc vừa ấy niêng ở ma toàn tây tập nhóm cao được không tập cô nhạc rõ lục sẽ thay rồi ngay mình miên sầm lý bằng bẹ mình miên mốc rõ bò mình miên rõ bò hộp chọc cực cơn tế tại khi nhóm mọc bằng ra nâng cực nhóm mọc trong bàn tâm tay sầm lý bằng bẹ mà cầm phê thơm mây bọn nó rứa có sạch cả nát đam bây tế cắt chia sầm lý bằng bẹ ở lõ xa nâng kê bọn nó sẽ thay thả lời bà niên trong bàn sầm lý bằng bẹ mùi cầm phê thơm mây nâng kê cho niên anh bằng ra khi nhóm bây chân nằm mà cầm phê nè nhóm nè bẩm ra cái bầy chín năm đôi dương ở lưới vừa ca mà thay đôi dương vừa chợ ca vừa sai thằng mà đá mà ngay có bạn buồn mơn trầm mơn này nè thử sầm nắng buồn mơn trầm mơn tinh buồn phèm bẩm mũi bơ gặp lê nè là mông thằng mà đá dương sỉ nữa nè còn tên niêng đôi bẩm ra cái bầy chín năm tức ban mũi gặp lê niêng cất thác nhóm đá ban à sập phút lọ nâng là mấy phong bẩm ra sốc chất bẩm ra cái bầy chín năm còn tên đôi sẽ cái đây út xa rồi bọn niêng bẩm ra cái dốc chất tục đã trâm tâm mà chín năm cái ấy cái thang niêng lọ chết vừa ca nghĩa đòi phiếp chìa vây mình chẳng bách thở kê nó bẩm ra nó mình chẳng bách từ chê mình chẳng bách từ xưa đây mình chẳng bách từ tha miên bà nhà chìa chá lát ban mà chín năm cái ấy cả nạt tầm bóng nhũng nà ban trâm tâm mà chín năm cái ấy một bây buôn trăm vừa mùi tiên cái lược ấy lưu niêng anh xa lãnh mùi nè đã nếu đã mà bảo vệ thì bài chất á màu tam pleu họ phong lốt phong chiên phong gì bị sợ bài mà đòi tam pleu sợ bài chụp chữ mũi nâng bờ sông mà ăn bị khô sông mà ăn đại trao về lúa chảy vô bắt bờ sông châu sông tấp nuôi nhúng sợ mày muốn về miền chữ vô sợ bố đôi dương sập ngay ná miền mà sầm ráp đòi châu sông tấp đọt đã khẳng lơ nâng ở lính châu tầm ở nước tứ có ớt miên ấy đôi dương ấy thế họ ngay đi vì sợ bố bà đã sống ngay nâng vào ớt miên bà sân chỉ sử địa sắp bông chỉ vô chô sông tức mà vĩnh bà con chỉ sao ông mà đang tầm miên bê na bàn miên chỉ vô tiết thế ớt miên phạm sao nên đôi tập bê chẳng đấy cháu về lùi chỉ vô nâng hết ấy ban cháu lùi chỉ vô lốt thá về dốc tờ cát chia sầm lý bằng bẹo đưa của dốc tờ lụa thá chỉ vô lụa là mách bà chỉ vô sắp tập nê pinh tập tây nâng đôi chỉ vô sài nâng
Ta sở mây môn chỉ vô ăn miên cắt thân đi đôi viên sài dương tê nhúm. Bọn tay cháu vì chè tờ lùi bếp. Cả nát tờ lạc là vâng chẳng mới cháu lùi mà đông bì đông bì đông chè tờ lùi bọc lùi vô tờ lùi vô từ cắt vô tờ bà lâm ếp xinh xinh chân thường. Đó tình chân tứ bè sở mây sàm bút đâm đọc bọn bọn bà nhạt tham mà nếu bị khô tương lai. Chà bì bê ni tư chi chì vô rưu cục tây chì vô đại bè sà mà sàm bốt án ảnh nha chi chì vô miên thân nê đôi chì viên sài đôi chì phương sài. Chẳng bà kể lùi tư có cắt tư chì khao tắt tư chì ai mình bàn đây bà thân nê cắt đạch khôi ạ. Nê ở đặc biệt nâng bàn chì chì vô bàn nâng. Đôi tần niên nâng bàn chúp chì mùi bà khô mà ông lăng bì lơ tắc mà kể lùi chì vô ốc cách sạc chơ mà sliệt. Sliệt sạc chơ đào mà rô kế. Chụp niên nâng niên xu thả cho lũng chi nè na kế. Ta tham ai chi bà khổ xong. Chết ta có họ nhóm mà ăn ta chồng khó mình. Bà khổ xong này nát cái sự lập chơi trong nô. Mà nô bấy thì đăng thả hòa tế bà khổ. Ta bà khổ nhóm khơi bà xong. Sự lập băng chỉ vô bố có hôm sát sát. Mình sự lập chơi chẳng tế. Thả hòa tế mà nếu bà ôn xây đó chẳng mà ra. Đàm lại ở tham ai cả mình sắp băng. Mình chỉ vô sự lập đây. Cả bọn ta chô xong tất cháu về lối bạc tứ. Cả tớ sự lập đàn đọc sự lập chơi nâng sân. Nếu nó có cực thấy, nhóm cực mốc rõ. Ở đại bàn phở bôn phở tiên nâng kê tê. À lâu nâng nhóm miên ở cài. Chóm bàn xong bút bàn cổ nát bì ca bòm ra kê. Chẳng phát tiên đấy, bà nhóm bà kê lục tàm ở phát tiên. Nhóm bà có chế bàn bôn à. Nếu nó lược ở phát tiên tôi mà bà kê lục xe lịa nhóm. Đó hả xe lập chơ, bàn xe lịa sân mà đó xe lập chơ tàm cao hì. Đó tôn đó môn nè. Đó đó môn chọp à. Ờ, chọp à nhóm. Thế là sắp băng nóng mùi cả nát mùi chỉ sắp băng rồi cháy đọc lạc chơi chánh niêng nóng mùi. Lỡ đợi bia khơi bỏ ông sắp bỏ bỏ hôm đó sát. Sát hay cao chân mùi thái bỏ nhóm bỏ kênh lục mùi tiếp. Ở lục rùm khuôn. Rất là sát thế đó. Nhóm nghĩ bán phước bỏ đá lưu. Bỏ kênh bỏ tiếng thế đó nhóm nâng chất áo tiếp. Bỏ kênh mùi tây cho hông sạc. Đã mà cả nát sma nhớ dẹp tàu niêng khơi gì đó. Và xong thì bảo ông mình thông mùi tiết ở rung khuôn chất đó nè. Chôn sọc cho phùm ở rung mà chất chứng. Rút tàu xong chứ bảo xong xa tiết đó. Bà kênh mọc tiếng tiết nhu. Đó là bà kênh mọc tiếng bà kênh mọc tiếng từ lúc lục rung hay. Viết đôi chữ cho băng bà phai phát băng chữ vô lúc từ chuyên từ đâm mơn lò xa. Nếu xong là mà cả nát tiết vọt bún. Bà kênh lục mùi tiết. Đó là bà kênh vật bốn nâng trong cầu ở Hà Linh mong bầm ra kì bầm ăn chân ấm. Dô mất bà kênh lúc ta bông thả bà kênh ta mùi tì. Đó là bà kênh mùi hai cao thì cái đây chỉ là thả lăng đọc bì. Đó là tà bì hai cao chỉ là thả lăng bầy. Bầy hết buôn pram bà mùi bầm bờ. Nghệ rộp, rịp, rộp, rộp bò tà bò tiền lai tà bông bà kênh lúc ở Hà Linh. Đó là bà kênh ở hai chất chất kết nâng nhung cơ thả anh bầm ra kì. Mà bầm ra kì dù hai. Bạn xâm lý mà phép cất thầy dốc tới xe liệt đoàn đập lại bạn lo này kia. Cảm bắn tay bên đi anh bạn bà kênh bà xong ở hơi. Ta cùa dô vinh thế. Cứt đó, cứt trong chất đó. Bố thật bà kênh trong đời bầm ra cái dốc mà xe liệt ở lấy bà kênh lộ cùa dô vinh thế. Chất mới cất thầy ở thế. Khi bạn phước bốn đau thì cái đây chỉ đẹp là hơi. Cao chết ni khi nhóm cổ trọt. Rút khi nhóm mân lọ. Xâm bò khi nhóm mân xa. Sọ khi nhóm bị mân đồ lớp rồi lông đôi nhỉ đi đò tay đò tay. Đôi chí nè, đòi xa tại trong khoa bồn hai tập cát mà chết nâng vì giang nâng. Bà cao chết ní giang nâng hai nhóm cua tại vượt bồn bê đi. Bà cốp đôi xe kê chết là cùng chọc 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 chất khi nhóm công cầm nành lại. Chất khi nhóm công sát lại. Nhóm trời tại lẽ nó không ca thơ tiên giang nâng. Nhiếng nâng còn là cứt không chất đặc biệt nâng chùm nê à chất cầm nành. À chất cầm nành về chênh mau. Chất đại miên sát thiết đã tới cọp về vĩnh. Chất cầm nành chênh mau. Chất đại miên sát thiết đã tục tới cọp về tập vĩnh nâng so tại xe kê chết là trời ô tầm ống. Còn là cứt không chất cứt bà đá sau nhà nhưng mà nhà em được múc bà xong nữa này nhưng mà toàn từ nè thế. Đó là hỏi tù xua đọc bà xong thả và bất bà ông đó chẩm ra hình. Bà khi nhóm bàn bà kênh chảy vô bà kênh cổ nát tàng lai chi chảy vô này hỏi khi nhóm bà ông ách xong bàn thế bà ông. Thầm bà níu bà ôn xây đó chẩm ra hình. Xong bàn bôn tàng lai tập quân đại bà ôn bàn thư ní bà cóp đôi xảy ra chỉ là thả nâng xâm rách đọc bà ôn. Nhiều nâng lược đầy sắp bè làng. Lột cho cùng nâng mục bà xăng lược đầy sắp bè thác đau. Ông nà, ní khi nhóm còn nà. Bạn bà kênh còn nát chi chạy vô đọc bà xăng. Chịt ní khi nhóm cát mà mình miên trọp xâm bát nâng kê. Cát nông tàu cô nạc rô. Xâm bò khi nhóm bị khám ư vì mân xa. Xóm vì mân rồi lớp rồi lốn. Đọc bòm bay, đọc bòm buôn mà phay. Chị nam hay khi miên bò rọc nà mơ khơi nhìn xóc. Nghe cái nó khơi nhìn chất kê chăng á. Khi miên bò rọc nà nó khơi xóc hai tà ai vì cro. Hai tà ai vì mân xa mân lò. Bà thân à tà mong.
ពុទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនដោយអំណាចដែលខ្ញុំគណៈបានប្រគិនចៃវរដល់ព្រះសង្ឃឆ្លៀតរដល់ទៅឃើញជាបរិមណ្ឌលស្អាតណាស់ព្រះអង្គសូមឲ្យកើតខ្ញុំគណៈកើតជាតិនានាស្អាតដាច់គេបរោះបរោះឲ្យណាដែរនេះជាតិនឹងគ្មានណានាគេចង់បានខ្ញុំដែលសារតែខ្ញុំក្រខ្ញុំមិនស្អាតខ្ញុំវាខ្មៅខ្ញុំសក់វាមិនរលឹករលោងទេជាតិនឹងគ្មានណានាគេបើឃើញទេគេផ្សេងផ្សេងគេបានស្វាមីឲ្យនៅតែខ្ញុំ ຈັ່ງໂດຍອຳນາດໃນການປະກິນໃຈວໍឲ្យກາດຈິດນານາບໍລະນາໄດ້ຄືນຂ້ອຍກະນາໃຫ້ຊກູດນັງສະຫຼັ່ງຕະມອງຊກູດຄືນຊກູດຄໍາໃຫ້ມັນຢູ່ອັນນຸຍົມກາດມອງគេໄດ້ອາគេບານປະໄດຢູ່ອໍອ້າຍມີນາມືຄືນຊໍບານຖືບົນມະດົງປະທານឲ្យກາດຈິດນານາສະອາດດັດគេບໍລະນາຄືນឲ្យຊກູດລຸງນັງສໍາລັກຂອງນຽງສິດກະໃດປະທານຂອງນຽງສໍາລັກແມ່ນສະຫຼັບປີນີ້ໂຕກາດຈິດຕິບທິດາ ការជាទេពធីតាក្រាន់តែការដល់ទេពធីតានោះទេវបុត្រទឹះទាំងបួនគេមើលឃើញនាងផុសចំអាកដាលតែហ្មងញោមបើន័យថាបើដងជាងមូលអញ្ចឹងទៅដែនសីមានៅចំណុចកដាលនាងផុសចំអាកដាលតែហ្មងទេវបុត្រទាំងបួនក៏លេចគាត់ក៏លេចឆ្វាច់ឃើញនាងលុងស្នែលុងស្នែណាចុះពីលើអាសនៈគេមកបលាំងគេមកនោះថានាងនឹងត្រូវតែជាមហេសីរបស់ខ្ញុំហ៎ អំឡេចក៏ថាអញ្ចឹងកើតអញ្ចឹងជើងក៏អញ្ចឹងតបងក៏អញ្ចឹងតដើមគ្នាតដើមនាងទេវតាលុងសម្រស់នេះគ្រាន់តែដោយដោយអំណាចនៃសេចក្តីជ្រះថ្លាបរនាងដល់តែអញ្ចឹងទៅអនុគាត់តដើមមកនេះក៏តដើមមកនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចអត់បានទេបើអ្នកឯងចង់បានអ្នកទេវតារាសាទឹះចង់បានខាងឡើងក៏ជើងយ៉ាងបានចង់ទៅបងចង់បានឥឡូវម្នាក់ម្នាក់សិតតែចង់បានកាត់ក្តីមិនដាច់ទេឥឡូវយល់តឲ្យប្អូនទៅសួរប្អូនថាបើពិតមហារាជដ៏ចម្
đầm bông khi ông bà ông cử lệch khơi điếng cứ chọp xâm rõ này, chọp xâm rõ niêng lung này, ta mà đông mà đông rùi tì. Bà ân xua lấy tì và đai đã xa tư kháng chương nó. Bị đề này anh cử bông ta nơi tư kháng chương cử lệch khơi niêng đầm bông miên ả râm là biếp mạch. Thảo bà ông ơi bà ông. Cô đọc khi ông bà ông cử lệch khơi niêng phliêm đói xay nì tra rồi bà khi ông bà ông nâng á. Trong tạp bà ông nếch mơ niêng mà trong thâm mạch tì. Trong tập bao phần ấy ở liên đôi cả đám, trong tập bao phần ấy liên đôi cả đám của mọi bật ban bóng. Khi đồng bật ban bật ấy, bao bật phần ấy nhưng mà ban tự sắp khi ông bóng có sốc chất ấy, ôi tập ban khơi niêng. Nếu cái đó còn nâng này nhóm ấy, tể vào bật nâng này. Xu nẹ tì pi thả lời tê vào bật tì pi nâng này. Nẹ nẹ khẳng chương chẳng ngay cho nẹ khẳng cao thế nọ. Thập khi ông bóng, còn tập ban khơi niêng phliêm, ả rõm ổn đai đàn đông bè đông khi ông bó thật lẽ bị lơ mà căn khẳng khao mân rằng đại lăng tự lơ vinh tế bằng thật lẽ cho mà cứ lung nè khăn ông nâng hai mân tự lập tự vinh tế nè thì bây chẳng tì bây cả thạc nhóm bằng còn tại khơi niêng bếp đô bị lốt đục đắc đung đen đốt lốt tung sco khai cho vào ra cái thàn chẳng bếp đông chẳng lốt chẳng cao hơi mà hà ri cháu hơi bỏng ba niêng đi chọc vào nhóm nâng ạ đời nè tì bôn cả thạc tế bằng nhóm mà nè còn tại khơi niêng đầm bông vì bây đôi chơi cả tôi tung đại tròn là một rộng bọc là vích chẳng ả rõm vì mình nâng nô xa rẻ xa tư khẳng lệch cô rẻ xa bán phú thân chất nâng vì mình nâng nô thì vào bọt tiền bốn kẻ bạp chẳng hơi niềng nâng ọt mò thế nâng nghiêm à nhưng mà nhớ em tích đây trời bán này anh vâng này đại miền nà khơi nhờ lời nâng tì và đa lùng nú bó đó là anh chẳng thấy bó anh thả lời nghệ tiền bốn dưỡng bán đập thì cái đây ở hai dù là hai ban đăng ở hai thay bằng một ban niếng đẹp clap nơi trong ải liên đôi gram chẳng tới đẹp clap ở đôi bề đông lột đung đục đẹp đôi bờ sông tung sco khai và xa đẹp clap riệp bay đôi chỉ chân đi thề đôi tập bị chui mà cào mũ ở tận đây từ bình tê hô ở trên thật tư tới sông ở rong nở lời nừng ôi tập môi tiệt nó việc biên bài xê đôi chỉ có tôi tung bờ được vậy nè ai miên bờ nóng á vấn đề khi chi bờ anh này nè còn ta khơi niêng phim này anh nó mà đo phim chất bọc nhóm cơ thạp bà sân chìm ba niêng sạp à bà nhóm ba niêng sạp cháu này anh nó ọc đi ở lớn nữa bà ấn cái thàn chẳng đòi thàn chẳng tì vào đá tì vào bọt ta bôi cái cơ thạp chọc ở dương không thể vô mà ôi bà ấn cắt cái đây ở lời miền cắt ở dương này ná cắt vô khuôn này nó bằng bàn mà hà đi tế bà có chỉ lục sạp tới dương ba này nà đã xa dương ruông nó cao lục tế thoài bà ấn bạc tới ban tới chứ bà bôn bà ấn nó nhũng bạn thật chí bà bùn bà ấn này xa ấy thả đôi ổng nát này ca bỏ kênh chì vô đo bà xong nế ảo chay và rạ bà chay chìa bà chay bùn bà chay tì mùi nâng ảo chay và rạ bà chay đo bà xong rồi hai ổng nát này dịch đây chỉ đạt là bàn ca chìa tiếp thật đá bàn khai chìa bà bùn bà ấn này nô nè thế nhìn nhu mà chá đàm bùn phử chay và rạ ngay nâng bà thân này hỏi tư
bố chẳng ban tới khẳng na ấy nó ngất nức à hao ấy thế bố nè niêng nó đòi ông nai thì đây chưa ra những ban tới chưa bập bùn bập ăn ru nơi nửa lơ nửa rọp rồi chín năm tụt bồn bể nửa máu thẹn bốc ơi mình bốc mình loan chẳng nói dùng thẹn một bướp tao món mà chạp chết chỉ côn sẽ thay mà côn sẽ thay nên miên ru sầm rọ xa tiết lộc bay tao đó đại chỗ kì lộc bay to to cái này đôi dương nó con ông sọc con ông phun kì lộc bay đặt cái này bị phun mũi đo phun mũi đó cô này nó miên sầm rọ là on đi nó chở lăng đặt cái bao mình tray tầm mưa lên này ai nữa mình tray bay buồn này đang tầm mưa mướn niêng đang là on men rồi men mình tray đang tầm mưa tạt đá cái đá tầng rom tạt đó về ngay tròn tạt oi nó đó là phun niêng đang tạt oi riệp chạm bay tập nôm chầm này oi kì mau mình tray bay buồn này kiện quỳ quỳ chạm mưa con tạt khơi niêng đang lướt tập tay mau nhưng gì bị phun mưa bao quạt trong thâm chết nữa cứ thẳng sạt men nó đó men trong bật này thì đó là niêng đang tập lót tới vinh tôi tập niêng tập phốt cho tập đó bật túc chưa băng bắt chụp lên mờ niêng đang lướt bay mau ôi phụ mình tray từng on đang bay nó đây thử chun hố bạc la lướt bay vừa miên tập bia bay nó do bay nó chập đã lướt bà la lướt nó đã từ chồng bò la la nó do mà liếp đôi mà sao bị sa đúng mà đang tập niêng liếp mà sao ấy nó do bài nó chập nó miên đặt mót cho mà liếp lừa một ai luôn ai cứ tập niêng liếp chẳng ai à rắm gì tơi chỉ chẳng bao tử đó là tập lập tập viên tập tu đại tập bảo ngay mến thì niêng nó mình sa tê hai đại bản tu bờ đi chiên chẳng tham bậc lai prap trăng tới mình tray sinh kẹt đang thạc luôn ai mò classi bài mình châu phun đấy mình châu ngọt phong đã từ chấm mò đã từ chiên đã tập này đã từ lơ các bạn hô à pin thạc luôn ai sai đời sai từ vơ chỉ mùi nứng sầm ra rồi bò niêng nâng ai nè ban anh để sống nó cao từ chiên bò pun bò ăn ở bon mà nay cao chỉ côn sẽ thấy đất của lùng tiếp chẳng lứ mình tray từng lái cứ lùng đời sai từ sầm ra nay ca ao chơi và đã tiền chỉ tiền nâng ai ao chơi và đã phải chơi chỉ tiền nâng ai nay chỉ anh để sống nay phải chơi tìm mũi để dương ao chúa thả chơi và đã phải chơi để nhôm nè sầm a nam mô tịnh đi nhôm phải phải chơi buôn ngày nay thử pan nói nhôm Phật này hỏi tư Phật này Phật này chẳng mấy cầm áo đuôi niêng bỏ rõ nà khơi chút đang xâm rõ lùng xa này á ba Phật này đã biếp nông chọp ơi ngày cơ hội này muốn để con bằng Phật mà tê xa nà tìm mà đang ở tê chanh rưu gồm chanh đi bước bỏ rõ nà khơi có lùng nó ta bỏ xa để con xa ấy tít ná tê xa chọp ấy tư vinh này à cha này tăng vinh là nghe đỏ bật ngay cái lô giang kênh thì chô nẹ mô thì chô tê vi này nó nè chẳng bật na ôi ta ban sầm ra chẳng ná dừng gió ai này xong chẳng nô nâng bạch chạy thì mũi cử chay và đã bạch chay đó là tại tì phí bân đạp bạch bạch chay bà ông sầm đây thằng nè ôi chẳng hắn bân đạp bạch chế tiên rồi mình cao chết nà nà miên cầm lăng khăn bàn diên chấm ni lo lo sầm rạp phơ đầm ná tại căn tì xinh xinh đôi ẩm nay này bân đạp bạch bạch chay rồi mình miên diên lo phong miên cầm lăng rồi bạc luôn anh lo phong ni chia bạch chay tì phí tì bây xe na xe na bạch chay bảo xe này thằng nè na ôi xe na xe na chia tiên ôi tì đê tì ổng quy chia tiên bà cô nô hà mê kà chết na na anh ấy xong nó mẹ ban theo thông tà nông phú việc kà lăng tư tam ra giác anh ấy xong bồn tì buôn kì liên là phê xe chia bạch chay bà cô na bàn ôi thân nam kai rục tư bà xong bàn ôi thân nam kai rục tử nẹ miên xơ chun tà lo lục ta lùi dây ở ba sau ba xe ca từng lái bà cô nô rồi mình là lúc này ta can lúc không mốc trên nhé mình mình rô thường tế nhóm nè khá là cao mà thấm tập bi chân nắm khá là cao mà bạn bay buôn phẻ ngay chư bạn dô tập bệt con thẹp bộ pha lăng là ế lô ớt nè nóng á đời xa ấy bạn chứ thầm màu ổng bí quát khóa kỵ liên là phê giải chạy bà cháy rứt của khóa bồn trong bảo ông xong đánh thập bà cô nà ôi thân nam cây rốt đó nè miền sơ bà kênh thân nam cây rốt đó bà xong rồi mình cao chết nà mình mình rô tê nè khá khơi tới chương kê đai nhôm khá học sập chân năng bất tận nước đào phở xua giấy đai từ bẹt ớt thật nhôm đai từ bẹt đi hai đai bầm đai từ bẹt hai bẹt màu thần tiết nông rồi chư được không nhớ ồ bất tận nhôm khá tiết ớt chương mẹ nhôm ớt chương ấy sao tầm mỏng tôi tầm bị khmer đo cha ở dụ hà học chật sập chân năng sầm rán sạp tư thô mà đá vì ớt miên chứng ngư ấy sao đời xa ấy đời xa tại miên ai để xong kỵ liên là phê sẽ chạy bài chay nâng anh chân bài chay tương lai buôn cư rồi mến ban anh để xong khó khó nê dàng này anh bỏ ná xong ạ nó mô tình đi nà xong khâm tình nhiên nhôm của tập bó để sát dương
khang bình đi chúa nâng bàn đập bà thô hơi dư thô nâng thả dương phơ bôn bà chay bôn về bàn bà giáo hình chân á bàn ăn này xong rồi biếp nâng bàn tay tà nông khí thơ tăng tà bì xà máy bè xà máy xà phút cùng nâu là hốt mà đó là lưu bì bôn pram rôi hốc sắp bà mùi xin nằm tà hơi nhũng xà máy bè có kì thơ xà máy bà chạy bôn có thơ thả hết ấy bàn chì kì nông nì thơ thả mau ông bì dư thơ cà thơ bôn về bàn bôn mèn phương sẽ cái đây lõ vì ban lõ men phương ở với cái bàn nâng đầm đôn bàn đôn sang của xó ban của xó mình miên phương nít tư trên nụ lời mình men phương bốn vì tư chỉ bạp lời đôi chân em ban trên nóng khuyên phương bốn cơ thác ai thì xong nó nâng xong lại đọc luôn anh chỉ bởi xe cao chim mà nụ nâng nát đôi xa tại ca bóng pinh bốn bẩn nó bà ọt bốn tạo ban cao chim mà nụ nít tê ọt tê nhôm khá còn tôi chất nhôm cả ná cả mò chim mà đâu nâng kê đấy cả bàn tay cò nhôm khá tôi chết tiệt coi mộc tia khai chui chín năm coi nâng ở mò chả đau nâng coi sọ tập nè chui tập nè bả đau chui sọ bao bả đau kê ơi khai bồn khai tiền côn kê kê mò phơ bồn ấy mai ừ kê côn nhôm mình nè pram tổ mùi nè đai bắt ở chân mà đai đằng tầm mai sọc là mấy tục là mấy mai nâng miên prạ ca hộp chọc ớt mai nâng miên lùi miên cạ phơ bôn phơ tiên nâng mai đôi mai kê ớt ở đại đồng tê bần là côn kê lõ kê phơ bôn chun mai ư kê kê phơ bôn chun gì ta kê ta kê phơ bôn ấy kê nó bàn côn kê lõ lõ nè bê khá tôi chất ná nhô mà chùm nôn nâng nè kê miên côn lõ khi miên côn ta hai tay bàn côn khi mà đôi côn kê kê miên chay lõ nhóm của miền trai đấy tại hai đấy bàn trai nhóm mà đôi trai kê coi nó mót chả đau sọ tập này tập tập và đau hia tập này có hia hia sờ bao luôn cái hia chút tập này phong chút sờ bao phong chết cho tầm này ai nong để sao ấy để sao ra nước cất chân dương việc khoa bôn cao chim mà nô đôi kê đây nè kê có mà nô nhóm cả na có mà nô hai đấy bàn đôi kia để con thầm mau ông pi ca khoa bôn nàng ai nhổm kê khla kê phơ bôn nè đâm pui bôn đầm mê chị anh này xong luôn ấy đôi tham sân đại thạp bởi ao chay và rạ bạch chay đâm sầm pút chay vô chay tiên đọc với anh này xong cực bàn rút lõ nâng ấy na viết được biếp nâng ấy chẳng bạch chẳng bàn côn lõ chẳng bàn này xong lõ trời phơ bôn sần xong cổ xó đâm pui bôn sang cổ xó là thôi bàn chân anh này xong tầng lại tầm phương nâng sầm lại đòi dường ba chẳng bàn côn lõ trời chân châm côn nô ao lõ ba trong bàn cháy lõ từ ốp rung tù miên cháy nó ở bàn lõ mình bên con tay chỉnh châm ở bài ở tận nung chùm này trì sạch hơi thạc cô nâng thông láng nâng lõ ở thế từ ca ốp rung từ ca tù miên từ ca bần dô nè nguồn sọc cổ bạc giang ba mất được chân ốc tế khổ cháy chỉ bị xe xa máy dương bạch cho bọn khu cháy nó dùng khmênh à lâu nâng nè khu cháy nó hết đấy mau còn bị khóa ca ốp rung chẳng bác cả nà chỉnh châm hai tờ tay thay ra xa ốp rung tù miền phong chè tù miền cũng chè thật đây bà tô nè nhóm nè thay muốn ở thơm mà xâm đánh thay bác bảo vệ xa nạ ca nơi xa la riêng mà đồ ngay thay ca chỉnh châm côn ca rẽ xa côn mình mang con ta oi tử riêng một vinh côn có lõ ở tê cứu ốp rung nơi xa la có ốp rung hai tay mà đọc tia chôn ốp rung tù miền bằng thêm tiệt phong bạc ca để ai tự riêng mình bạc có thả quát dọc tới chỗ xa lá riêng tê hẹt ấy mọc vì tam này nít tam nó khóa ca tu miên ẩm bí ở bốc mà đai chẳng ở bốc mà đai từng lai chỗ ọp rung tu miên cô nội ban chan bà đá biết thả ọp rung mình men lộ ưu tê nè nà nhóm men lộ ưu men chê tê nè ọp rung cứ bôl bia lọ lọ bôl bia đà tươn ở con bàn đăng bây giờ nhóm khóa ọp rung con ở trên chân ná bà con đa lên ngay nâng mà đo theo vinh việc đa ơi đa mi chẳng nghe ai ô đó đây chờ lòng bà nhôm khla đi chẳng là chờ lòng tha tam nhôm nó thì bây giờ tham ăn thì mình luôn con đa tôi mau vinh lên chẳng là mong mini mini mình là chẳng ngay nên là nhôm mình là ngay thôi mà đang là ngay những ô nguồn nặng ô bà con nâng hả với thằng bập bênh nó anh tha nó tha ấy anh tha đấy chứ tha anh lỗ ôi lỗ đâm bay hoang lỗ nó nghe mờ cái ôp rum ôi lỗ kì
nè anh đang men hơi ta cao ôm rum này non tê bài trong ở cô nô lo quạt đa lên bị khai đầy mất non ta lo mà đọc cha vinh cô nơi công sơ đào pê nè mai cha ơi cha từ bằng riêng từ rốt mục là bó ban bị cả riêng bà con bằng tại đà lên sa bài cả ai cháu sa là riêng riêng mình chọc chụp riêng ta con thua cả nghi ấy bà con riêng mình chọc ọt cả nghi bà con ọt cả nghi từ miên cu sa co miên con tiết ta con dục ấy từ trình trầm con bà cầm lăng nó xì chung lô kia mà ngay bây mơ nó bây mơ trình trầm con rú tê ọt rú tê mà ngay bây mơ mà ngay buôn mơ nâng con ca nó thử khâu tầng đô mà nó mà khai nâng ọt vào màn nê ô à tập đọc cô kia mà cặp bông ra là xam xa ha học chất 80 đô la nó ôi anh mà ngay thua ca bán bây mơ tinh là 80 bàn đây ấy ọt thế mà ngay bây bê mà bê tư trong này bà mà nó không cửa xa bà cứ thầm mà bê ọt mà mơn riêu tự cho ở vị tích bây bê bây mơ mà ngay thua ca bán ta bây mơ đi mà nó ở linh cho khó ai xe liệp bẹ bạn ấy hãy từ con thông tích ở con chủ riêng con mà ngay từ riêng bảo man riêng cu bảo man sang mà tu vì chi từ riêng bảo man hãy lùi chai krai tiết bảo man hãy thử lùi vì tinh lê liếp tiết bảo man nhôm còn thế ọt còn thế mình còn thế hẹp ấy bạn vì chân đấy à mình còn mập ấy thầm mau bị con chủ riêng kích xả la ba kích xả la hãy bạn chầm nôl bình á mình nụ miên chầm nè miên vì chi riêng bạn có buộc bạc hai rất là chẳng tập ai trô tung chỉ vật con bạn rương sạp bài vì mình lũng bạc thế đổi thầm mà chẳng nè bà thầm mà kết ở rương sạp bài mến buộc đỏ rò ngay nâng tê tăng tập bị chân năm bì bòn bỏ môi mà đó là lời vì dù nà nhông chết mà phây chân năm ta hỏi hãy công chờ lòng ta thầm mà bây đọc luôn nhôm nhôm chờn chờ lòng chờn á mến tê ồ, hãy cùng mẹn buồn đọc đây. Chào anh ơi. Nè, mẹn xài hà đó, nóng chủ lời. Nâng anh, đo nồng tí nhung. Bạn bạch thép đây, khách nhung khách đây thư xin này. Nhung hút thư xin này. Nè, chắc mà nay tha rương sập bài gì đi, là bài giúp vào vầy ná. Bài chẳng mà nay bên là không ca đa lên nông khả năng ca bao lây nửa mất phía à nà cốt nâng chọp hơi rương sạp bái trong sạp bái từ riêng ở bàn khắp bùa rô ca nghe ở bàn lõ riêng khắp bùa miên ca nghe lõ miên bạc khai nâng nô trong đà lên thay nà có ớt bà rõm đây đà lên thay nà có ớt bùi đây chá bắp đà lên bì ngay bạc khai mà bốn đò khai bác mà bốn mà trong đà lên ở bồng bây bồng bồn rồi khá nông mà ngay có ớt bánh hà bùi ấy dương riêng cái buộc bạc khai cho ra rưỡi ấy trời bỏ rõm chẳng ỏi riêng chọc sân cầm toàn a cất ở rương đà lên cầm toàn a cất ở rương sạp bài nợ bê miên bạc khai hơi miên chẩm này về chia cực rôn ai trô trung chỉ vật ai chọn đà ngày nào có đá chọc mày lấy khóa thôi bê nô kể miên cu sở co kê bạc khai bắt đây mà bọn bạc khai bà bôn mà bọn cái thứ ấy thứ ta hướng kê ta chọn đà ơi ta nào sạp bài nào có sạp bài thức lên bỏ rõm bân bỏ rõm ca bê cô nơi cầm lọt nơi cổ rõm mông nê kích sở la mình băng riêng sốt nó ta bàn ấy mà ngay bây mơn tới chỗ sợ nâng châm hủ đây ấy ta nhóm tờ đọ tờ lâu nâng ai tờ rui đây ấy thằng chân côn tương lai mai ơi tay ta này dây mai ơi tay ta tha à nâng cực phong nè chân côn tương lai nữa nè chân bàn này tha bà chân này bàn côn lõ cứ tờ ca ọp rôn pi ọp bốc pi mà đai nâng đai công lộ chân công chê chân thì khá nhiệt nhôm dương chê ôi chê chị trông thật sắp nằm bàn đi sẵn chị lưu đo lột tiếp nơi không vọt cả bông ta sốt thô nhôm đây lên vóc nhà bớt nhôm ai nhôm lúc cả bông hẳn quý sả mát thị cả đa giúp nô mà đó hẳn quý bên phần nền sả mát thị ở Sngọc ơi Sngọc bị chạy ra nà rô thô cho chênh cho chôl ồ côn nó kì mò kì đa lên mong đọc dấu dây nó lên vóc nhà bớt ai như nó có bông hỏa thô nô mình sắp tin là lưu đỏ lộ tiết nhóm bây giờ xua thạ hết ấy bàn chê xua quá đó nhóm mấy cô chê con lưu mà lê nhóm mà nhóm để con cả nào bị phơ bê vì là ngông bê chê ngoài vì là ngông chân tiết bà chê bạc là ngông chân mấy cái bác cao sở la tăng bị bật thòm đo và chia lây mà ha và chia lây ở nụ một đất thử ấy nó ảo dây đồng chê bạc là ngông thầm mỏng bà chê bắt là ngung bà chê bắt lư
kì mẹn bà cao sá la riêng tì. Sá la riêng cư sá la ọp rung. Bà nà xua tha, con đào lên bà rù ấy, bà rù tè khóa ca cực. Hãy bà chăng là con lõ, tới thơ mếch, tới bình dô. Tại bà tháng con nâng vì mình chết cực vì là nghi là ngơ viên tăng ấy sọ. Bà nà khuôn ấy chì vọc đài sọ nâng á. À nâng dưỡng và rất là khóa chiêng con tử thiết. Bà chăng bàn con lõ, hẹt ấy mân ọp rung tù miên tòi biết xâm đây lõ lõ. Chăng là con sá lốt. Nè hẹt ấy mân bà hai cây và ca sá lốt vừa bôn vừa tiên. Vay nè nì, vay nè nó con ca nó vay nó à ôn nữa anh vay bông anh mà chương nó đạm mà đây. Bà riêng viên thành chăng trong này thông láng con lõ. Lõ ấy nắm bông bị tốt nhưng bà riêng à. Nè tốt ư anh mà chương à ôn nó tốt mà chương mày này xào. Chê ư mà mắt đã con chê à cả bánh mày đấy xào. Đập bề thầm lắm vì che che ở phía xuống ngả nó vì cắt cả bụi nó ban vì che che thả miền cắt tên na cắt từ bụi nhôm anh nồng anh nô bờ điên côn trong vì mình cắt tên nong cho bờ điên côn phơi bồn phơi tiền bờ điên côn phơi lọ bờ điên côn prang mơ sập hơi che riêng che sốt thầm lắm vì đừng che ả đập bìp nâng bị bồ tát cao sẽ ca nay ca về vật khu khắp ba ba bị tôi mau đập bìp mất thầm lắm vì tôi chưa đập bìp nu bà khmer khơi đập bìp mất vì đừng chấp ban đập bìp nu bị bồ tát tụng piang snong rửa say bà chẳng ban rửa say lọ từ rẽ xa tụng piang ao lọ bà chẳng ban rửa say trăng từ rẽ xa tụng piang ao trăng công chăm đo rửa say cao hơi từ put mình nghe sùi tê put ban tê rửa say đã gặp bung tật lút lăng lơ gặp bung tật vi gặp bung tật cách gặp bung tật con nhôm tật cách put mau tê ọt mau tê bắn xuôi từ rửa say nâng ai put mau trăng ban rửa ọt thả ban còn tai ai put trăng ban lút ra tê cắp cô rửa say mà rồi phượng hai put cho bao được xây dựng cặp cô hai nâng vì ai đọc từ mốc tiết bàn tế mình bàn tế con đôi khi bởi trong này cô là ốc rung cao vì quát bình lọc tôi chia tầm bèn tư cùng trăm đọc thông lăng bàn tư giấy đáp bật bàn tế hát ấy mà phải chân năm mà phải buôn mà phải pram chân năm lưu tại chú lưu khi lưu tầm ở đây ở bốc chê khi dây khi ấy nè nó vì trẻ năng hưng xa cho hưng xa láng cốn vì cho khả năng mau à ở chú lưu cho môi máy khẳng máy tình đi tình cao cùng chàng phùng cốn nghĩa kết mới ừ anh với mày anh nhận hiến anh thông lắng tập bôn anh nhé anh tin cục dân đài khởi đấy thà vì chết cục mong bên á thà máu bị ừ vì khơi nhờ vì đò cồn sấy khơi mẹ nè và đây từ nè từ nung mau vinh chê mau vinh điêu mau vinh ấy và đây anh còn khăng cho mày anh nhảy mưa pu trái nhau mày anh khăng nà rồi thà máu nắm mà vinh điêu đây thà máu bị ấy thà máu bị khơi mẹ nè anh bà chăm ai côn đang lọ trơ bà hai cây với ca lọ lọ bằng riêng nơi ở vây lọ lọ côn đang lọ nè đôi côn nhô mà ba sẽ ca bê nâng chân nè hẹt ấy bàn côn chê nôm khía xăm mà kì khía mau phơ bôn chun ở bốc chun mà đai chun chỉ ta bán thà mau ông pi ở bốc mà đai chỉ nẹ phơ bôn tiên chỉ nẹ sang của sau là thô tớp côn nâng kia chê xăm mà kì khía sang của sau đôi khía bà sân chỉ mà đai nâng căn lật hiệp sinh dì căn sạch nạp sinh côn mặt vừa bồn bàn tê ọt tê khơi đê nhôm côn việc ca chân nhầm pia bông mà đài ba mà đai đai còn lồng nè côn đang đai còn lồng nô ba cô tại tam phơi nè con rồi tê đừng vơ tại tam phơi nô mình ai cô tạm đi rồi tê tự vơ tạm nô đòi miên cô ô ọt tê rồi tê con rồi tê vơ ban à say tại đòi cô ô ba cô tại nè rồi tê nâng tự nô ba ở bung mặt đáy từ tam phơi na côn bà có chỉ tam phơi nô đổi kia nhiệt nhôm và nó sôm ạ nằm mô tình đi sắp bàn tế nhiệt nhôm sắp vô tế nhôm vô thầm mấy nó đầm từ vô lấy để con tế bà man cả này vô tầng ốc nông cả sắp thố trong bà chạy nhiệt nhôm tha các đập thôi chẳng lại mình chẳng bạch từ trăm tê còn cứ thơ anh đập lục tê sna đi côn vọt bằng tơ tê sna lăng chú sai sập nề ti mà mong chiêng nó tay ở miền trăm ấy ban so anh ơi anh vừa làm ngu cô vừa làm ngu lẹ này dây khắp mà tôi luôn anh chẳng ạ vấn đề tham ái chẳng ở nhịn nhôm vô tha các đập bạch thôi các tơ tua dốc chấm nề về chia ai na thì mới mình chẳng bạch từ trăm tê tay từ vô nơi thôi nô ba nhà nhôm con tại trăm đôi sốt thoa chẳng giang kênh chế cổ sở lạ cam mang ca ta bèng kê để giang sốt ơi sốt bàn xuôi giang kênh bàn này thảm mệt thế giang kênh đừng thảm mệt thế thì cũng là cha bèo thai giang kênh trôi tập mỏng rồi thì giang kênh trôi một bàn xuôi bàn này thì phải ọt đồng sọ đôi kia rương ca sạp thổ bà nhôm sạp hai trăm thô lục tê hai trăm tầm ơ bà nà xuôi ta thô tại trăm nâng bàn này thảm mệt ai bộ sai bàn tê
đừng tham mấy thứ để cuốn tề thàn chân cả nát thàn chân á lục tề thàn chân chống thàn chân tam lục nữa nên ảnh năng việt mình là ô tê tai ba mình ban trăm mình ban ở ro pịa đây và sau sầm đây nó ở ban trăm sao tai giờ dùng vô thà nên phải chạy bốn chạy vỏ rạ phải chạy ao sầm put chạy vô đâu và sau đâu từ đây chỉ đặt là cao chiết là nam miền ở rúc là ô sát ao chẳng hạn ban là ba chỉ tiêm cao chiết là nam miền cầm làng khăng ao sơn na sơn na rồi mang cao chiết là nam miền tây đây ông quý chỉ ti bạch na rồi bọc luôn anh ban lõ ao kiểu liên là phê sẽ chạy phải chạy rồi mang chiếc bọc cô cao chiết là nam mình xây chỉ miền chừng ngự biệt biển tì này vô tập ban năng nhổm mình chậm mạch nằm mau người chăm rồi ở thế để con sông đây thập bảy trong bàn côn lọ từ vơ lọ ở côn khởi phong ba trong bàn côn trai nâng vì sai vì sao từ bằng riêng ở bồng côn phong ba bằng hai cây về cá ná côn nâng khởi cây và cá nó chăm tập bắp bắp nâng vô tập bắp bắp nâng thô nó nâng cả miền hơi bảy nhà cá về cá snap kiểu snap hơi vô nâng anh mà men bảy nhà từ cá chiết cầu thế này nhung bạch song thế đập thô cả đôi thưa ấy cả đôi mình bạch song ta ao cao chiết khỏi miên bảy nhà ao cao chiết khỏi miên chủng này về chia che đôi bạch ở riêng ọt miên tê bọc cô đại che mình bạch ở riêng nó ọt miên tê sôm bay để bè sầm ma sầm put môn đang tập bu mà lại bọc ăn riêng năm pi kru tặng lại bay môn đó riêng pi kru tặng lại bay môn che năm pi kru nó hơi tới bọc ăn svay từ rock thô nơi cả lại xin tôi cả riêng tam đan sầm co chết phật bị nói hỏi bị cha là na smart smart cứ thả ở vây cù le ở vây cù phơi từ bỏ ăn sầm đại từ đào ca sầm đại thọ bát bị ca riêng bị khôn anh hay mà nung tầng ao nâng ao cả ca bảy nhà ăn miên ca riêng cứ mình miên lái tới từ miên ca riêng tầng ao đôi chân ca xong mình miên ăn bảy giáo từ riêng xong viên đằng ban pho là mùi tại bởi nhị dùng phơi ở vây cứ tập xong đằng ban xong đằng ban xong đằng ban nó cứ mình ai tê là nhôm nè ăn ai tê riêng xong mà tham ăn lược riêng dây mùi quát từ vót ngày sau dây nút chỗ chất nà rừng xong quát từ đòn môn kia bị lửng ngất vui chẳng hạn nó bị lửng ngất nhúng từ đòn nắng cây oai tiên còn cho được cây nắng oai tiên lơ sờ la chan đòn từ oai rồi hái quát chập đang cười nha bờ oai tiên hái tiên thuộc mà mập bạch nó quát oai tung ăn đó mập bạch nhất về miền tây tây bờ má đột thuộc nó mập bạch lược đầy sập bé đặt trường thuộc tung ăn được không mà điểm đầy mà đêm đây tầng đọc nó lược láng bà nằm hay bà nằm quạt chập đàm xong nó không chất quạt côn cả nà nơi cả bụng sau bà ơi ôi bà hồ xì miên nó ảnh nông cụm sát nà vì tôi trong vừa riêng bàn tập trăm nó rịp rộp à phót ảnh đi mà ả tì bì vì nơi cả bụng chàm bà ơi ảnh nó bị chê rịp rộp dây bì dù dù đòi dây đứng dù bê dây mà nè tiết màu tàm cỏi vì một tuần đằng cả lại lục bao lương nơi tận á khơi là tiền phồng phồng dây nó còn quỳ xong còn cất tha ấy tận đằng ơi chăng dây còn nó oi thúc bay sợi dây vấp quỳ sợi bia bay đốt lược thúc từ oi còn cất ở một đằng nơi tận á khơi là thúc đằng mặt đông tận đằng đau lục miên có phong chương thúc cái ná dây quỳ xong đằng tờ nhũng đau đã chơi thúc dễ dây nhẹ tầng dây nút nhẹ tầng dây nếp nhẹ tầng o tầng ní bởi vì nó còn nói thu lừa chạy rút rút trên tờ kéo dài chán qua ta không mỏi lòng đi côn tờ hàng lô có lúc nào cột chờ cái bùn hả nhúng tờ hàng lô đi côn cào lang phơi đi côn ngày xưa có chạm mấy cô hồi nhò ta tết hồi xưa vậy là mấy nhóm chạm mấy cô ấy mình toàn phơi như nhóm toàn cào mới đã mà đang mong buồn chìm tịch đang như nhóm toàn cào cái phe cái ở thế thì côn phe lang nó bạc phơi bạc ấy lừa dài chán cái nào chụp không mỏi đó là lúc nông dây nóng miền khám áo cháy ná dây quý xong nóng phía ta gọt nha dùng tới xong là ngất lấy con lược đầy lãng đạn cháy nó mà đã là thầm cháu của xong mà nàng gặp bông ôi thúc mà nó đau dây nóng quát xong xong đọc ôi sọ phong nó mông nhô mày chẳng bàn thà công xong bê xong ai cô nữa cô để nó hỏi xì miền ba ai cô nóng sốc sở ba giờ lấy ta ôi cô nóng sốc cái đau để nếp lực miền sốc khuôn ai vậy ná này nhôm nè chẳng ở riêng song riêng bạch thanh vì mình chỉ bán nhà ở vây đi gặp con là thằng riêng khác riêng song riêng bạch thanh mình men sốt tại bán đôi chất đại chồng thì này nhôm nè men đôi chất chồng thì chẳng phải đang cho hàng bị buồn phải chạy buồn cho mà đàn po ơi nhiều nhôm bạn đam ở lấy nâng tẹt tôn chờ mùi nâng tẹt cái na nụ bạch tiên tẹt cái na nụ bạch tiên biết là tẹt cái na phải máu chỉ phía xa khmer thằng cao tư một ông pi biệt sang bảo lấy thả tiếc cái nạ
បើកណាភាសាបាលីតេខេណៈនេះគេកាត់បាត់តេខេណៈនឹងអនុបទានព្រោះអញ្ចឹងយើងហៅថាតេខេណៈនុបទានហេតុអីបានជាតេខេណៈតេខេណៈអនុបទានវាទៅជាតេខេណៈនុបទាននៅក្នុងភាសាបាលីព្រោះបើកណាទីខៈស្រៈខាងចុងព្រោះត្រូវលុបខាងចុងចេញព្រោះមកដាក់ខាងដើមមែនទេអាតេខេណៈនេះវាទៅជាតេខេណៈ អនុបទានវាទៅជានុបទានមកនៅសល់ត្រឹមតែតេខេណានុបទានតេខេណាប្រែមកថាការអត់ទឹះការថ្វាយការបញ្ជូនការជូនដល់ទានទានអ្នករឺក៏នុបទានប្រែមកថាការឲ្យទានការប្រគេនទានការជូនទានជាដើមរួមបទទាំងពីរបទបានន័យថាបុណ្យដែលបានធ្វើហើយបានបំពេញហើយអត់ទឹះផង tiên tương lai bàn phơ hai bàn bạc kênh nó bà xong hai ổ tư phòng tiệm kênh nó bà tiên cứ bôn xâm rạp ổ tư mà thơ màn bàn ổ tư màn cao tư chế bôn tiệm kênh nó bà tiên tê này nhóm tê chật thơ hai bôn đã thật tiệm kênh nó bà tiên phơ môn lúc xuất môn có sạp lúc xuất lúc tê xna có sạp lúc tê xna lúc chẩm ràng bà rất sạp ràng bà rất lúc môn mà đó thử về chẳng hạn bà kê lúc tam lúc ở cha có về chẳng hạn con tay ba mình bàn ở tư tí cứ mình bàn đo lẹ xa lạp tí hết ấy bàn đôi chân hồ đi cun bố thập bôn ní chì bôn tệ khả nà nụ bà tiên bà bôn xin mình ở tư của bàn xong cả tiên mình chẳng bạch ở tư tí bàn tay xong cả tiên lúc bàn bôn tạ đo lẹ xa lạp tí ọt bàn đo tí ba mình bàn đo lẹ xa lạp xong cả tiên bàn tạ đo lẹ nà bàn trâm tệ dương nẹ thư bổn nô nẹ tử vô chân nó bổn nè này anh tự vô tha tiệc khả năng nó bật tiếng từ tay ở từ hai ca ở từ nó từ tay ở trong mùa ba mình trong mùa mình bàn đo nè làm tiếp này có bảy trăm bảy na tiếc trăm bảy tổng nâng đó từ tay ở từ ca ở từ từ tay trong mùa mình ai hai thao nhóm chè côn bàn phượt bốn ở bàn đo luôn ở bục nhóm chung sốt y phong bàn đo nè mà đai nhóm chung co chung kho phong ở bàn đo tì côn khá nữa quạt phượt bồn hơi sắp tay dù sọc khuyên mày dù sọc khuyên ơ tha máu khuôn tật tê sẽ là khuyên rút quạt đá tập phượt bồn hơi bắt nằm áo khuyên cả nà khuyên khuôn tật tê đi cun hồi xôm xôn tật sắp bay dần đường chân cho bồn cả nà khái tùm phượt ỏi quạt đi cun chân bà này đã quạt ọt bàn tê rưu cổ mệnh hãy cả nà bà lưng cả nà xu quạt thà bốc bàn tật tù bồn ọt quạt thà ọt bàn tê hết máu bì ấy màu bị ở cha đực nôn ọt thử ở cha nâng ọt chê hông đi con rít màu bị lúc nâng mênh lõ lúc đạch sơ lúc đạch ở mặt ấy tê đâng đi con thả ọt tê rương bán tạ đo nẹ slap rương mặt bán mênh mê nở lưu ở cha tê hơi cô mênh mê nở lưu bà xong đây nè nhũng bà xong kron tay chia bà đập kì hạ cạ bà nô bà đập kì hạ cạ bà này thắp bọc côn nẹ chăm tạ tù tiên tạ nhũng bàn phương mà lô rương ban mặt ban và xong tập tu hơi nở lơ nhôm nẹt ở tư ở nô ở tư được khuôn ấy ban ở tư rương mặt bàn ba mặt ban ở tư tế cứ mặt bàn đỏ rứa có ở ban ở tư đây tại ở tư xong mấy ban đỏ nhiệt đang bẩm bơ sẩn đan tà nhiệt na bẩm bơ sẩn đan bao dương nô mình men ở tư hơi sắp tới ăn để xong bôn vi rồng phai phát tam cho từ thẹn chôn về nhiên là khăn cốt ở tê mình men để gì hai sao tập cho bọn bôn nâng tập chôn là không cay quát không bình nhiên bọn quát ọt tê ọt tê na còn ọt chân tê bảo cho ai bọn bôn ban tập đo quát mình bạch hơi chung mua của bạn đo đây buộc cho nó phải non từ đo cho từ na có đo đây còn tay đo ca phơ bôn ban rư mình ban ở đây tập đo ca bắt đâm nhau từ lư tê và đai từng lai nè à tập nâng để mà sầm đây mới hưởng ở cha chối tập nó nè giang kênh chỉ cô sợ lại cam mang nó tì vía còn thay là về tự dụng nó bắt đâm nhau từ lơ tê và đai từng lai ô miên ở rục cả tê và đai để xa đam chơ à ca sạ tê và đai nên lơ mê cho lơ ca hà nọ kê hạ tê và đai là lơ tê rứ cô chụp niềng tê phung mà tê và đai nên là xa phung nè à ra mà tê và đai là xa vót dưỡng bắt đâm nhau từ lơ tê và đai nâng tớ đó là giang kênh tới chỗ tắc tắc nâng tới chạy từ lưu đây bà đâm nhớ từ niên cùng hình chi mà chạy tức và phung chi mà chạy đầy ôi nôm đầm nâng bốn tờ bạp đò nhìn khi phong nè dừng bà đâm nhớ từ lưu tê và đa nâng tờ bạp tơ tại nhiệt bò dương nâng chmô ấy nè đôi khăn nông vỡ lý nâng chmô ở bà xó sốt y nè hai người trong chmô hình chân dương trôi tập tứ tập nâng kì chia cả sân xạ xây bò dương nôm đầm nâng tờ bạp đò nhìn tờ đó kì xua
bà sân chỉ quật khóa bốn nữa nè nhóm ủ thì hò đi bà quật mà nụ khóa bốn mà nụ này nè mới khóa bốn phơ bốn bàn tích lập tư mân tư chỉ bếp tư nổ rũ ở nó đôi sao hôm nay này ca ọt bốn miên tạp mà đó là tới kỳ tư xuân tê và đai tưởng lai xuân mơ ấy nà lục tà bà sọ sốt y nơi tà nà thật đó đạch dùng một ít kẹp bác mình chì mơ lạ ồ nơi nê chung mùa nê chung mùa nê quật lập được ngay nê khai nê kì miên tăng ọc tà mong đó là hỏi quật hai màu nô hai chung mùa nâng màu đó máu còn mặt đó hỏi kì bác thả lời vì nhìn là khăn nè ấy lập bàn bà nè thằng ngay ạ bày chân nàm ạ cô cháu bà sợi tăng ọc kì bàn phở bôn tệ khả nà nô bà tiên cầm rục khúc bày chân nàm ao ý kì ở tư tam chung mùa nè nhóm nè nôm làm nâng bôn đế kì bà quát nó ọt bằng đơn đê thầy dân phương bốn bây chân nắm tay kì bạp từ bàn tầm nâng bốn quát sở bài chất tầm mỏng ô côn khi nhóm kì phương bốn áo nhá chạy khi nhóm phương bốn áo phía đầy dìa khi nhóm phương bốn áo nhá tiền bà xa tiền bà coi tầng ọ côn lọ chạy khi nhóm lọ phía đầy dìa khi nhóm lọ khi nhóm xa lắp bàn bây chân nắm hói kì nâng kì phương bốn áo khi nhóm tiếp nè quát đơn tầm nâng bốn bà nâng quát trách ô không chất quát trẻ thật là ạn mô tử ni đó là các ạn mô tử ni bỏ quát trách ô tử tui dô bốn bà nâng bốn trái nó mẹ quát rùi chạy chỉ vượt bì nung ta cao chi mà nó bán tới chắp chết phliêm phliêm bán mân chạm bạch ngay nà tì đó tại bởi dân mân ở tươi trong chút nơi tái tại ọt đó đó đây mân bán đó tì chân có bây chạm bạch trời tái ở tươi trong chút hay tập giang kính cứ chỉ tập trôi từ lỡ đây mình mên dọc mà lục lục vô sở rây xuống đây ọt tì nà nhốm nhìn nhóm dương trang ta vô trả lòng mình vô trả bài tập năng là bê trôi cháy kì chạy từ lượt đây mình mên dông mà liếp sọ liếp các bao ở miền sở đấy xuống đây rộng xì miền bàn ấy ọt tê tập ở tư bôn thể ta bắt đàm nha ôi niên cũng hình chứ mà chạy tập nê chạy từ lượt đây ôi bạp phung chứ mà chạy đây nẹ ra xa đây đây dương nẹ nôm đầu nâng từ bạp hông vì bố tập bộ kế bộ đọc bộ đòi bôn kì miền rất cái ai từ nô ban ai từ tê vào lô ban ai từ ta vào tăng ai từ cả lấy nà ban đòi xa tại bốn bỏ kỳ miên chân cái tứ còn nó khơi trong tất kỳ để chân ở nông bạc cái quả là nó khơi tới bạc nhúng quả là đã đôi dương khơi rương đấy cái vi luôn phút nọ thì chân ở nọ và nhẹ nhôm dương dương ọt bốn ọt tê nè cái vi luôn phẩm cái vi bằng man chung cái nói miền tây nam một đôi phút bay bốn chung đôi một cặp một lần đồng bào hai đấy thảm máu bởi dương ọt bốn đôi tê và đa tương lai chẳng cử dương vớ đam bay ở từ hai dương trôi tập cứ đam bay và đam nhau từ lời nhẹ tương lai nồng ấy từ ban từ đó nhẹ sầm nụ bận á sầm ạ nằm mô tần đi ạ nằm mô tần đi ạ nằm mô tần đi đang ai giả thuộc prom khnì cái ca sầm đầy và thô nắng đôi chi phẩm màn hay dù đại hỏi nó người nhiệt nhôm dương chọc đầy chọc trường hơi và đà hơi và nà tham á khơi nhiệt nhôm nè đập thô lõ nè sọc nè đập thô hơi chung khi hơi sọc khi nè nhôm nè che sao mà kỳ khi nè sọc nè phum chăng á ta hai đây bàn sao mà kỳ bán à tham á bờ tam sầm lần mới bà hai chỉ cua xa ní quát lõ đây dễ quát lõ đây từ cồn chay pro say gật phơi bờ nói miền nhiệt từng lai sờ lai nhọp an tràn từ mà chung khi tràn là không vừa liều cả nâng có đôi chân này, phần này thì cho nội dung nát ca sầm đầy và thoa phẩm màn phần ni đây nhóm cơ này thầm mà phía bàn sầm đầy chi kri mở phía sang nghe sưu lại bó để sát tương lai sạp bàn rồi có sạp phần này một tuần dô lây là mạch ngày cao ách miên ở các bàn chụp để con sạp mà đồn thiệt bàn hình nhiên nhóm bòi sát ngày cao của bàn chụp để con trong sưu thoa tà ná ai sưu để con bàn ná nhóm nạ tự thiểm môn nữa nè bà sân để chụp để con lưu tại để con tự tê sân à tần ái cả na chăng ngon che để con cả na phơ bôn phải chạy buôn lưu cái thai anh che cả na phơ bôn cầm đốc khu bảy chín năm lưu cái thai anh che tá mẹ rư mẹ là năng ai xua để con ban ngày cào và là ngày nét hù hơi chăm chụp khi nào mà đồng tiền được em đang ở ban chụp được ở phố nó nè anh vừa rồi tha ngày nay sầm đầy thôi nhìn nhau mình nè đó ngày sai từ sầm đầy thôi nhìn nhau khang còn bảo vật để nó bỏ chân khang bảo vật sai này tập lọc mà vinh bỏ ca sầm đầy và thọ ngay với phần nông ô từ tập lọc mình nói ngay thì đọc bổng bấy từ mình đôi gri nó nhôm bỏ đầy thọ ngay ngay đại nhân nhôm ban aratania niệm môn là tới cả quạt kho mau chân tới thọ áp tới lớn 300 nhân nhôm mà đo cả lại đấy sầm mấy cái chân lừa nó đạp lư hơi ấy hơi kho của ban mình chỉ bậc cai vô tê nhôm mình bà cài bà cài này tê và nhận nhông khla
khom lâu khlạch đi cun bạc căn khom pi na pi nay tâm môn đọ vật bằng tơl ô rưng âu jeung chngai ku sam đai khlạch nơ khẹt kđal nọ bơ vậy tma ngày tí pọman đụ chi tí pọman ni tí 9 chăng hay trâu tơ srok sạch kđal khẹt kđal nung đai nhị nhôm mun sam đai thô chăng co pa nê chơ nhị nhôm ba sân chi miên ọcas krai miên nisai ban chuop khnia mđong tiet jeung nung chuop khnia nơ tí tăng đđal phum đđal nhị nhôm mây ai su thô ban nên chấm ran po nhị nhôm pa nê chơ hay đụ chnê ka sam đai pa thô đai khnhôm ko na thma phiep ban sam đai mô pọman pa ni có sân mặt tập ban chấp của phần tai muốn nâng ban chấp của sum pramay pramom put pram pramu nếu pôn nhà nithi pôn nhà say đại ca lang âm pi bà sa tu manu san che tana sẽ gây chia thana rập bao nhiệt mật con trai pro say rập bao lục ta ba sọ sốt y nếu không về liền đi có sao mai bỏ để sát tầng lái ban sầm ra nơi sập bát tầng lái bay manu sam bát tầng chạ ban sầm ra nơi sập bát manu tì vẽ sam bát tầng chạ ban sầm ra nơi sập bát tì pran đập pin sam bát tầng chạ ban sầm ra nơi sập bát pran đập pin bà Phật tử bồ đề sát từng lái tam chấp bát na nơi sám bát na có sám ban sám bát nơi sám bát nô chi về sát Phật tử bồ từng lái buôn bạc ca, ayu có sám ai miên ayu ven chuyển du và na ai miên po sám bò cai sọ phù phong sọ khai có sám ban sọ cai sám bảy chết, ất miên ốp bát sắc tê riang khang đầm nơi chỉ vật năng bả lẽ có sám ai miên cầm lang cai cầm lang chết đập tam tam cho, đòi cầm lang sát thiê chỉ đạt la đập bồ đề sốt đã cho phò lang đom mom được không vừa liều cani bồ đề sát tăng lai tăng chất tăng bát tây bát na được put tập bồ na được có sầm bát na muối có sôm oai ban sầm rạch đuôi sẽ gây prát na bồ na sôm a nam mô tân ni ayang tham tê sna na thê ta ri prato tê sna đại chúng con na tham phiệp ban sầm đầy mô bồ man bồ ni có sơn nam mất thầy chấp để trầm này ai văng